Hello mga guys, nangapon sa ayong karan. Nako sa Barangay Luk, Salay, Mesuril pa. Karon para mga guys, hunas, tinlaong dagat, hunas. Ang taab mga guys, iya pagabi ang taab ano. Oh, ang update sa dagat ko mga guys, hunas karon, puro medyo lubog-lubog kay ulan man. Na dagan sagbot sa dagat kay ang sabot sa bukid muanod sa dagat o agot ang dagat nga dagan sabot kaya ang hutaw ano ang hunas karon man guys hunas wala ligo man guys wala nang naligo ang kan man guys ang taob niya pag giling taob alas 6 media alas 7 media ang taob peaceful ang kan man guys peaceful ang dagat man guys wala yung mga tao nagkaraw-karaw karon man guys hunas update sa dagat mga guys hunas ang tao iya sa gabi pa Pacific ang tao oh medyo hugaw-hugaw kay ulan man magbaha mang mag-uwan sa bukid ang mga hugaw maanod na dito puno sa dagat o dagan ng lutaw na sa ulan medyo lubog ang dagat sagon man ko sa dagat tubig dagat man sagon ang kuan timplada sa dagat mga guys si Garlox Vlog forever yung sa channel Bunay Tatik please salamat sa suporta sa atong mga video ano sa inyo dagan kayo salamat pagpunta sa atong Garlox Vlog o atong YouTube channel Bunay Tatik sige mga guys bye bye God bless inyo tanan amping kanon na